Ibagas topik mingguan naibata man layak-layak kon hamubahan niuhur. Tema kegiatan GKPS 2025 hasadaon pakon pangidagan namar buah. Subtema aima lambin surung ma ibagas horjani Tuhan halani doma ipilih janah itetapkon hita ase marbuah. Siholma pukahonta ibadahta ibere panorang untuk saat teduh. Amin. Riap mahita jongjong. Mandoding mahita marihte doding haleluya nomor 408 bait sada pakon bait 2. Ibagas gorani na ibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus apa tondui napasing, sito palangit pakon tanoon. Amen. Doding kon nasyamma iya, doding kon nasyamma puji-pujian bani, sahap kon nasyamma genup horja halongangan niin, marmogah-mogah manasyam ibagas gorani napasing in, marmalas niuhurma sagala sipindahi Jehovah. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo mahita. Ham naibata paridok niuhur natar sulur. Doma ipasirsir ham haluahon apa hagoluhon marhitei pak kopkoponni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Naso ongga ni idah ni mata, naso ongga binoge ni pinggul, anjaha naso ongga tubuh ibagas uhur ni jolma, aido ipasirsir ham ben nami, janah aido bonani puji-pujian, na ido dingkon hanami ibagas uhur, namar tarima kasih hubamu, sadokah goluh nami. Bemuma puji-pujian sonari rosi sadokah ni dokahni. Amen. Marbega mahita haganupan memuji Tuhan Yesusin
ai ia do parholong atei bagal rosi magirape. Puji hita Tuhan ta marhitei doding haleluya nomor 210 sia bait sada das bani bait tolu. Tangihon hitama titah ni nebata na sapuluin. Na parlobe, ahudo Jehovah nebatamu nini nebatata lang maloho mar nebata naligan so baliaw. Na paduahon. Lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang ahan na inaguriatas pakon na itanohon, agin na ibagasbah pakon na ituruh ni tanoh, ang gunagabi si sombahon, barang si balosan. Patuluhon. Lang malo sobutan goran ni nebata ang gulang tiba jujur ni. Ay hona uhum ni do magira sagala na marhapungkon goran ni. Paupathon. Ingat ma manrobuhon ari mingguin ibagas nonomari ma horjahon sagal horjamu. Tapi ang guari papituhonin ari parsaranan ni Jehovah nebatamu doin. Lang maloho marhorja ibagas na sadariin barang anakmu pe barang berumu. Barang narokon hodalahi, barang narokon honaboru, age pinahanmu pe, age sinhutan naligan narohu hutamu. Ay bagas nono mariando, ito panay bata, langit pakon tanoh, pakon laut, apahaganup isini. Dop ay marsaran do iya bani ari papituhon in. Halaniay do ase ipasu-pasu na bata Jehovah, ari parsaranan niyay anjaha irobuhon. Palimahon, maningon pasangapon mo do na matorasmu, ase martuaho, anjaha dokaho mangguluh bani tanoh na binerehon ni nebata hubam. Paunomhon, ulang homamuno, papituhon, ulang homarbakis, pawaluhkon, ulang homanako, pasiyahkon, ulang hora manaksihon hata nasotongon, marimbang hasoman jolma, napasapuluhkon. Lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang narokon si dalahi, barang narokon si naboru, barang lombuni, barang hudani, barang ahape, artani hasoman. Sonondo hatani nebata pasal titah na 10in. Ahudo Jehovah nebatamu, pargogoh na sutarimbang anjaha parringis, nini nebatata. Say baloson kudo do sanibapani, hubani ginoparni, rosi sundut patoluhon, rosi sundut paupathon, ginopar ni sagala na marsogam ni uhur bakku.
Tapi holong do ateihu bani namar ribu-ribu, sagala namar holong niate bakku, nasoman langgar titahkin. Riap mahita mangindo. Ham Tuhan ni bata. Sai sondang kon hamma holongmu Tuhan, ase haganup hanabi pardosa ipaluah naibata. Puji hita Tuhan ta marhitai doding haleluya nomor 350, bait sada pakon bait tolu, sanggah bait tolu jonjong makuria. Martonggo mahita, sopat kon hita ma dosata hubani Tuhan naibata. Ham Tuhan naibata pargogoh naso tarimbang. Hamdo bonani haganup pasu-pasu nagokan dear. Ihapor saya ihanami, naibata nabayak doham, anjaha nasir-sir mangusehon, bagai ni pasu-pasu pardagingon, apa partunduyon hubani jolma. Domma ijaluhan nami pasu-pasu muin, marhitei horja nahinorjahon ni tangan nami. Itongah-tongah nami, buedo halak namar hahurangan, bani haporluon ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, nama doyuk anjaha nama sombuh. Bani hasombuhon pakon haduyokonin, hotop dolang ipataridah kon hanami, goluh ha kristenon. Langsari hanami hubani halak namar hahurangan. Sipata rahanando iparambur-rambur hanami sinadungan nami, marimbang mambere hubani halak namar hahurangan. Rado homa itutup hanami panunggur nami do pak halak namar hahuranganin. Nuan ia kui hanami do haganup dosa namiin. Halaniai roh do hanami hulubemu mansopot hon dosa pakon hahurangan nami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah haganup hahurangan namiin. Idop ma uhurmu sasap hamma dosa nami. Ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus Tuhan janah sipalua hanami. Amen. Tangar anjaha hapor saya hitama hata ni naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jehovah do nasora marpusa, seng marnarotap holong ni ateni, mulak ratah duai siap sogot, bagaldo habunaronmu. Ibagas holong ni nebata, doma isasap haganup dosata. Halaniai, pataridah kon hitama tanda-tanda ni pargoluhan nabayu. Hasangapon ma bani naibata ibabo. Koran ni Jesus marsinondang bay ganup duniaon. Ase marmalas niur mahita pasangapkon koran niin.
Mandoding hita humbani haleluya nomor 340 sia bait sada pakon bait tolu. Tangar hitama hatani nebata natar surat bani panguhum bindu 5 ayat sada dasku bani 12. Jadi mandoding ma si Debora pakon si Barak anak ni si Abinoam bani Ari nasasadaai. Halani adong pambobai na mambobai Israel, halani rosuh uhur ni bangsain manggalangkon dirini puji ma Jehovah. Tangar ma nasiam raja-raja, tarehon ma pinggolmu nasiam si parpuasa. Sihol mandoding ahu bani Jehovah, mandoding kon pasalm bani Jehovah naibatani Israel. Ale Jehovah sanggah luar ham hun Seir, sanggah roham hun tanoh ni Edom, dugur do tanoh, burus langit, hombun pe manek tekon bahni. Dugur do dolok ilobeni Jehovah, aima dolok Sinai ilobeni Jehovah naibatani Israel. Bani panorang ni si Samgar, anak ni si Anat, bani panorang ni si Jael, lungun pasar nabolon, anjaha halak nama ningon mardalan, mardalan humbani dalan nama ringgot. Sengdong pambobai i Israel, sengdong tongon pai mabangkit ham Debora, bakit songon inang i Israel. Dop ipilih Israel na ibatanaligan, masa maporang i horbangan, sengdong betaridah gattar agitanja itongah-tongah ni 40.000 halak i Israel. Lahodo uhurhu hubani puang 5 ni Israel, hubani sidia na memberehon dirini, humbani rosuhni itongah-tongah ni bangsain, puji ma Jehovah. Nasiam na mangajak halode silopak, nasiam na hundul iatas ni parmadani, nasiam na mardalan idalan, bari tahon nasiam main.
mangihutkan sora ni sipar musik bani ianan pembuatan bah, idodingkon halak do ijai, diar layak ni Jehoba, diar layak ni bani pambubai ni Israel. Tuat ma ijia bangsa ni Jehoba hu horbangan. Jongjong ma Deborah, jongjong ma, dodingkon ma sada doding. Jongjong ma Barak, arahkon ma natinaban muin, Ham anak ni si Abinoam. Amen. Martuah do na manangar hata ni nebata, anjaha na marimbagas konsi. Amen. Terima kasih mabamu oh naibata, halani holongmu apakon layakmu. Puji hita Tuhan ta marahite doding haleluya nomor 132 bait sada das bani bait opat sanggah bait opat jonjong makuria. Saksihon hitama hapor saya ontain, songon na sinaksihon ni haganup halak na por saya bani sap tanoon. Ahu por saya bani na ibata bapa, pargogoh na sotarimbang, na manopalangit pakon tanoon. Ahu por saya bani Jesus Kristus, anak ni na ibata na sasadain, indo Tuhanta na tinibukon ni si Maria, sanggah nape haliaban, marhite tondi na pasing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pentius Latus, iparsilangkon, matei anjay itanom, turun hunagori toru, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patuluhon. Naik kusurga, anjaha hundul isi amun ni nebata bapa, pargogoh na sotarimbang in, hunjayma ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggolu, pakon na dok matei. Ahu persaya bani tondui na pasing, bani kuria parsadan na pasing in, parsauran ni sagala na pasingin, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhon ni akula, pakon bani haguluhan na sadokah ni dokah ni. Amen. Pitah bani Tuhan do pangusan de anta, halaniai, sai dalan kon hita ma hatani Tuhanin. Mandodeng hita humbani haleluya nomor 327, bait sada das bani bait opat, ase dodingkon hita sesuainya tertulis bani layar.
Salom mabataha ganupan Bapa inang sonay homagi nama poso. Salom. Iya, selamat hari Minggu. Selamat beribadah ma hubataha ganupan Bapa inang sonay homagi nama poso. Terlebih hubani nasyam na ondope parlobe maribadah irumahni Tuhan tahun GKPS Cililitan. Salinaria tahun hanami, selamat datang, selamat beribadah. Jana harap uhur nami bani minggu-minggu ibadah kemudian boy hita riap beribadah irumahni Tuhan tahun. Bapak inang hita haganupan nasongon penegasan warta jemaat bata bani minggu kantate saplalu Mei 2025 itegas hon hanami sebagai berikut. Na parlobe barita pusok ni uhur. Doma marujung goluh ni Bapak Elpin S. Purba, bani hari Senin tanggal 12 Mei 2025 di Rumah Sakit Jantung Jakarta Matraman. Janah Doma Iswanhon, bani hari Selasa tanggal 10 Mei 2025 ITPU Pondok Ranggon. Domhujai ase tonggon hita bani keluarga tinading ni bapaon ase sedia tetap mergogo jana podas tarapoh. Napaduahon partongguan pangapohon kuria si hola dong konontado partongguan pangapohon kuria bani Bapak Marsen Sinaga aima naipamasa bani Ari Sadarion Minggu tanggal 10 Mei 2025 pukul 10.30 WIB atau siluk dopkosi selesai ibadah minggu siang tabani Hari Sadarion nayadong konhita ilantai 2 GKPS Cililitan aima i gereja tahun tempat ibadah tasonari domu hujai hubata haganupan kuryani Tuhanta yelek honhanami hubata ase roh mahita haganupan bani partongguan pangapohon kurya ai. Partongguan pangapohon kuria na selanjutnya ay masih holadong konontado partongguan pangapohon kuria bani keluarga Bapak Gusno Purba inang Boruda Manik ay manasihol si pamasaonta bani ari Minggu naroh Minggu 25 Mei 2025 bani pukul 10.30 WIB das kubani selesai. Siluk dopkosi selesai ibadah tabani panorang tanggal 25 Mei 2025 ai ya dongkon hita ilantai 2 GKPS Cililitan on domu hujai pe pangindohanami haganupan hubata kuryani Tuhanta aseroh kita bani partongguan pangapohon kuria ai napatoluhon partongguan pangapohon kuria si holdo adong kononta partongguan pangapohon kuria bani keluarga tinading ni Bapak Elpin S. Purba aima nasihol siadong kononta bani hari Kamis tanggal 20 Mei 2025 dopkosi selesai hita mengadahon pelaksanaan ibadah parnaik ni Tuhanta Yesus Kristus dom hujai pe ipangindon hanami hubata haganupan aseroh maita bani partongguan pangapohon kuria ai. Selanjutnya penegasan warta untuk Paskah Lansia Distrik Pitu. Si Holyadong Kondo ibadah Paskah Lansia Distrik Pitu aima bani Ari Patar Senin tanggal 10 Mei 2025 Marianan Ibumi Perkemahan Pramuka Jambore Cibubur Buperta imulai acara ini aima bani pukul 8 pagi sampai selesai. Domu hujai hubani orang tua nami lansia nadong ikuriaon ase rohma nasiam haganupan bani acara Paskah Lansia Distrik Pituai marsiarahan ma nasiam. Selanjutnya ibadah Paskah bersama Inang Naomi. Paskah bersama Inang Naomi GKPS se-Jabodetabek Kerawang dan Bandung, si Holyadongkon bani hari Senin, tanggal 26 Mei 2025, aima minggu naroh, bani pukul 10 WIB sampai selesai, pelaksanaannya aima IGKPS Cipayung, Jalan Yayasan Budi Murni, Jakarta Timur, domu hujai, ase
Hubani nasiam inang Naomi, ikuriat tahun, rohma bani acara ibadah Paskah bersama inang Naomi ai sahalinari tegasona nami bani Senin tanggal 26 Mei 2025. Penegasan warta humbani Pokja Kesehatan, Pelayanan dan Medis atau KPM. Siholia dongkon kegiatan pemeriksaan kesehatan. Aima naya dongkon bani minggu naroh tanggal 25 Mei 2025 untuk pemeriksaan tensi, sonai homa age gula darah, pakon kolesterol. Domu hujai hubata Bapak Inang, ase hita haganupan boy untuk melakukan pemeriksaan tensi, gula darah ataupun kolesterol ta, ase boy hita tetap menjaga kesehatan tatene. Selanjutnya untuk ibadah parnaik ni Tuhan Yesus, ya dongkon hita do bani hari Kamis tanggal 20 sia Mei 2025, pukul siah 30 wib aima ibadah kebaktian hari parnaik ni Tuhan ta Yesus Kristus. Sahali maribadah dohita bani panorang ai, yulaki hanami pukul siah 30 wib, domu hujai ase pardingat hita bani jadwalta, ase roh kita bani ibadah parnaik ni Tuhan Yesus Kristus bani tanggal 20 sia Mei 2025 ai. Selanjutnya penegasan warta humbani seksi kategorial Bapa, PA seksi Bapa, ya dongkon bani hari Kamis tanggal 22 Mei 2025. Pelaksanaannya aima via Zoom meeting. Link ni holi akan dikirimkan oleh pengurus seksi Bapa. Domu hujai, hubani hita seksi Bapa, ase boy mamandi huti, acara PA seksi Bapa ai nanya dongkon melalui via Zoom meeting. Humbani seksi kategorial seksi Inang, Siolia dongkon do PA seksi Inang GKPS Cililitan, aima naya dongkon bani hari Rabu tanggal 21 Mei 2025, mulai pukul 10 pitu sampai selesai. Ia dongkon iruang sekolah minggu lantai sada GKPS Cililitan domu hujai, hubani nasiam Inang ikuriat tahun ase boima mendihuti acara ibadah PA seksi Inang bani panorang ai. Humbani seksi nama posota, Pertungguan seksi nama poso GKPS Cililitan ya dongkon bani minggu naro aima minggu tanggal 25 Mei 2025 Marianan namanjabui aima nama posota eksaudi purba pelaksanaan ni ibain igreja GKPS Cililitan di rumah ni Tuhan tahun mulai pukul 10 toluwib sampai selesai. Untuk ini kepada nama poso, kepada pemuda dan pemudi gereja kita, supaya bisa mengikuti acara pertemuan nama poso pada tanggal tersebut. Dan terkait dengan anggota baru NGKPS Cililitan dan juga untuk iuran bulanan bisa dilihat di dalam warta jemaat yang selalu diwartakan setiap minggunya. Kemudian dari seksi sekolah minggu, sebagai bagian dari rangkaian pelaksanaan kegiatan Pesta Sekolah Minggu 2025, Seksi Sekolah Minggu merencanakan untuk melakukan kegiatan naparlobe maai aimas seminar parenting, naya dongkon bani hari Minggu tanggal 1 Juni 2025, panorang ni pukul 10 sada 30, dasko bani pukul 10 toluwib, ya dongkon i lantai 2, i gedung i gereja tahun. Tema Aimas gadget di tangan, hati tetap terhubung, membangun komunikasi dan batasan sehat penggunaan gadget pada anak. Domu hujai, ase haganupan holi, nampar pertemuan hujai, seisiapkan mahoma oleh seksi sekolah minggu tene. Napaduahon aima pertengguan sektor sebagai bagian dari kegiatan Pesta Sekolah Minggu 2025, seksi sekolah minggu akan menjadi pertugas partongguanta bani hari Jumat tanggal 6 Juni 2025 asomalim masuk pukul 10 siawib sesuai bani jadwal partongguan bani panorang ai holi tenek. Untuk petugas partongguan boy hita idah bani slide, boy hita idah bani warta jemaat tatene. Nah selanjutnya napatoluhon
ibadah dan perayaan Pentakosta dan pesta sekolah minggu, aima ia dongkon bani hari Minggu tanggal 8 Juni 2025, bani ibadah pagi, sonai homa age ibadah siang, na pelaksanaan ni aima bani lantai 2, irumah ni Tuhan tahun GKPS Cililitan. Demu hujai haganupan Bapak Inang, ase hita dukung pelaksanaan kegiatan ni sekolah minggu ni ombah tahun, ase boy haganupan merdalan ibagas na diara. Daftar petugas ibadah pesta sekolah minggu, boy homa hita idah bani slide, pakon boy hita idah bani warta jemaat tatene. Selanjutnya, aima untuk pertungguan sektor, Jumat tanggal 23 Mei 2025, bani sektor sada, naman jabui aima keluarga Bapak calon Samas Holmes Saragi, di sektor 2, naman jabui aima keluarga Bapak Faber Simarmata, na ilaksanahon i Jalan Catur Tunggal Cipinang, Jatinegara. I sektor tolu naman jaboy ama keluarga Bapak Maradona Sembiring Boru Garingging, na pelaksanaan ni adonghon i Sekolah Permata Kasih, Jalan Curug Raya, Pondok Kelapa. Pertungguan sektor opat, bani Jumat tanggal 23 Mei 2025, naman jabui aima keluarga Bapak Situa Agus Juvenli Purba Inang Boru Saragi, na ya dongkon i Gereja GKPS Cililitan i lantai 2. Sektor 5, aima naman jabui keluarga Bapak Gainel Jun Ewaldo Simarmata Edo Boru Inang Boru Purba, na ibaen i lantai tolu GKPS Cililitan. Sektor onom, aima naman jabui keluarga Bapak Situa Lesman Purba Inang Boru Simarmata, pelaksanaan ni ibaen IGKPS Cililitan domuhujai hole ase marsiaturan ma nasyam tene sektor pasal penggunaan ruangan. Hita ganupan Bapak Inang, tetap do iyo jurhanami hita sonai homagi adik-adik nama poso, ase tetap hita merbagal ni rumah ni Tuhan ta, sehingga perbendaharaan daripada rumah Tuhan tetap berada dalam kondisi yang baik teneh. Saya itu paki Tuhan mahi tahaganupan, ipasu-pasu bani malas niuhur, bani hita namar si bere-bere, ibere hajor giton, ibere hasehaton, pasu-pasu bani parhorjan, aseboy hita semakin marmalas niuhur, bani namam bere, si bere-bereta, pamujionta hurumah ni Tuhan tahun. Untuk nomor rekening ini, aima doma tertulis bani warta jemata, selalu pada bagian akhir daripada warta jemata, boy hitaidah selalu tene anggo perlu bata. Janah untuk bukti transfer ini, ase boy hita padas bani bendahara jemata Situa Rinaldi JD Purba, sehingga boy pencatatan ni pengadministrasian ni boy terlaksana ibagas nadiara. Sonaima Bapak Inang hita ganupan, sebagai penegasan warta bata bani panorangon, Tuhan ma nama masu-masu pargoluhan ta. Sonari asis sadama ite bagas tonggo. Marulak-ulak doa nami makatahon terima kasih. Padashon puji-pujian nami hubamu. Tuhan nai bata Bapa nami, Tuhan nai sombah kanami ibagas goran ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Na mangahap doa nami tongon Tuhan, bani panramotionmu, bani pasu-pasumu, bani pargoluhan nami siganup hari tongon Tuhan. Jana panorangon pe Bapa, ya kuhonton di nami do, boy pe hanami tongon Tuhan roh ku rumah muon, ay mahalani panorang na ibiriham ben nami tongon Bapa. Malas do uhur nami Bapa, boy hanami riap, ibagas pamujion nami hubamu, tarpuji tarpasangap ma goranmu tongon Tuhan, bani haganupan ibadah nami, sonai homa bani plakani pargoluhan nami, Tuhan ay bata Bapa nami, sihol doha nami marunduk niuhur rohu lobe-lobemu tongon Tuhan, mambubanhon pokok-pokok doa nami panginduan nami hubamu tongon Bapa, naibagas segala keterbatasan doha nami tongon Tuhan. Tetapi riap pakon ham tongon Tuhan, margogoh doha nami, sanggup doha nami tongon Bapa, ibagas pamujion,
ibagas na mandalani ari-ari pargoluhan nami. Iboban hanami Bapa orang tua nami nadop lansia, inang Naomi sonay huma age natading maetek. Tuhan, marargado hasuman nami in ilobe-lobe mu tongon Bapa, sonay do huma age hanami. Halanya itongon Tuhan, yelekhon hanami do hubamu, ase tetap marpasu-pasu hamba ni uhur pakon parton dion ni sedia. Margogoh sedia tongon Tuhan ibagas segala keterbatasan ni. Adong doham tongon Tuhan, na margogoh na menjadi andalan ni sedia, ibani pargoluhan ni sedia sigano pari. Jana hoba bani hanami petongon Tuhan, ojurham hanami aseboy hanami, homa peduli hubani hasoman nami, na memiliki keterbatasan tongon Tuhan, nadop lansia, sonay homa age inang Naomi, sonay homa natading maedek, tandani hapor sayaw nami, tandani hasadaw nami tongon Bapa ilobe-lobemu. Ibu ban hanami do homa tongon Tuhan holobe-lobemu, perekonomian ni anggota jemaat nami, ahape horja nami tongon Tuhan, nai swasta hanami, ate pena berdagang, atepek sebagai pegawai negeri ahape tongon Tuhan horja nami, horja na romban hubani harosuh ni urmu, yelekon hanami do tongon Bapa hubamu, ase tetap marpasu-pasu hambani setiap horja nami tongon Tuhan. Elek nami Bapa semar buah matongon ibagas nadiar, makorhon malas ni uhur pamujion nami may tongon Bapa hulobe-lobemu, pasu-pasu ham hanami haganupan tongon Tuhan jemaatmu. Sonay dohoma Bapa nadop ibasa hanami, penegasan warta jemaat untuk program-program jemaat, pakon program resort, domuhubani hasoman nami tongon Bapa, keluarga tinading ni Bapa Elpin S. Purba, nama rujung goluh bani hari Senin tanggal 12 Mei 2025 nasal putongon Tuhan. Ibu ban hanami do Bapa keluarga tinading ni Bapaun hulobe-lobemu, aseham na mambere gogoh pangapoh tongon Tuhan. Boy idida sedia tongon Bapa bahwa lang pitah secara hajol maon mangidah hamatianin tongon Tuhan. Tapi ibagas hapor sayaun, boy tetap haganupan keluargain Bapa manatap hulobe-lobemu, maningon do tongon Bapa, lalu yon nami, dalanon nami, golu hamatianin tongon Tuhan. Asiboy hanami masuk bani janji nadop ijanjion ham, aima bani pargoluhan si magira. Halanya tongon Tuhan hubani keluarga tinading ni Bapon, bereham hagogohon Bapa. Pasu-pasu ham sedia tongon Tuhan, agepe sedia lang marbapa lang marinang, tapi takas doin Bapa pangidahmu, lebih humbani takas ni pangidah nami tongon Tuhan. Tuhan ay bata Bapa nami serahon hanami keluargain hulobe-lobemu. Sonay homage program-program ni jemaat pakon resort nadop ibasa hanami no kanay tongon Tuhan. Bapa hamaha mamasuin haganupan tongon Tuhan. Pamujion nami sangap ban hamuliaon pakon banigoranmu mahaganupanin tongon Tuhan. Hamma namar mulia, hamma namar sangap, bani haganupan tongon Bapa program-program jemaat, program-program resort na yadongkon hanami tongon Tuhan. Dumuhu bani haganupanin tongon Bapa, bani panorang na adong dope untuk mempersiap hon haganupan, elek nami hubamu tongon Tuhan, marhor jaham, bani uhur pakon pikiran ni masing-masing hanami parhorja atau parugas untuk haganupan program-program jemaatin tongon Bapa. Sonay homage program resort, asiboy maksimal hon hanami tongon Bapa, na sidiaran matongon Bapa hadir hon hanami, bani pelaksanaan ni kegiatan program jemaat pakon program resort nami. Sonay homa tongon Tuhan ibu ban hanami do nama poso nami, ibani horja pakon parsikolahan ni sedia, ubani namar horja tongon Tuhan, marpasu-pasu ambani parhorjan ni sedia, bereham hasehaton, bereham malas niur tongon Bapa, hubani sedia ibagas na makorjahon horjani sedia. Ajari ham sedia tongon Bapa bahwa parhorjan inpe ibere hambani sedia tongon Tuhan na humbamu doin. Dalanmu main tongon Bapa lahu mamasu-masu
pargoluhan ni nama poso namiin. Sonay humagi na marsikolah tongon Tuhan. Bapang isaraon hanami do haganupan nyombah nami tongon bani proses persikolahan ni sedia tongon Tuhan. Na sihol sedia masuk hubani tingkat na lebih atas humbani sekolah ni sedia. Isarahon hanami do hula welobemut Bapa. Ibagas panginduan nami, harapan nami, bereham do Bapa na terbaik haganupan bani nyombah nami, hubani hanami na selalu berharap mangindo hubamu. Tuanay bata Bapa nami sonay do maagi nama poso nami, na talup man yang sedia tongon Tuhan marhajabuan, iboban hanami hulo belobemu tongon Bapa, asebani panorang ni tongon Tuhan, bereham majodoh na humbamu, hubani adik-adik namion tongon Tuhan. Tarapai may masedia tongon Tuhan tapi bagas hapor sayaon indah doin bani panorang ni nadohor na ito tuhon ham tongon Tuhan. Alanyay Bapas pasu-pasu ham haganupan nama poso namion Bapa bani pargoluhan ni. Tuhan na ibata Bapa nami, ibuban hanami dohoma Bapa haganupan jemaatmu na ibagas malas niuhur marsi bere-bere hurumahmuon tongon Tuhan. Bapa pasu-pasuham haganupan tangan-tangan nadop mamberi ibagas na tulus ibagas na malas niur hurumahmuon tongon Tuhan. Tambah kokam pasu-pasu bani pargoluhan ni sedia, pasu-pasu bani parhorjan sonay homa kesehatan tongon Tuhan. Asimar tambah-tambah malas niur nami ibagas na laho marsi bere-bere hurumahmuon tongon Tuhan. Tuhan ay bata Bapa nami, buban hanami dohoma bangsa pakon negara nami, hulobe-lobe mu tongon Tuhan. Bapa, takas dibutuh kam tongon Tuhan, tantangan na ihadapi hanami sebagai sada bangsa, sada negara tongon Bapa, bani kehidupanon, elek nami tongon Tuhan, asehu bani pemimpin-pemimpin ni negara nami, na tingkat tertinggi sampai tingkat na terendah petongon Tuhan beriham hasabaron, bereham pentaron na humbamu, bereham hasehaton tongon Tuhan. Ase bagas ay haganupan tongon Bapa bagas malas niur sedia, boy mandalanhon tugas pemerintahan ini bagas nadiar tongon Bapa. Janah boy ma negara namion tetap tongon Tuhan, ibagas na sejahtera dan lebih sejahtera. Kamanan ni bangsa pakon negara namion pe Bapa, isarahon hanami do hulobe-lobemu, ase hamba tongon Bapa na mambire tetap hadameon hubani hanami haganupan bangsa pakon negara Indonesia. Malasuhur nami tongon Tuhan, tokin nari tangaron nami maambilan na ibobanhon ni juak-juakmu Bapa Pendeta di Roni Purba. Bapa marpasu-pasu hamba ni Bapa Pendeta namion, periam selalu malas niuhur hasehaton na hajor giton ya kula, pasu-pasu bani partondion sonay homa bani kebutuhan ni sehari-hari tongon Tuhan ase, ibagas malas niuhur torusia tongon Bapa ibagas na melayani, na ibagas tongon Tuhan patakas hon hatamu bani parhuran pakon partondion nami, hanami petongon Tuhan jemaatmu, ase hadir hon ham mahu benai marhite tondina pasing, uhur na terbuka bani hatamu tongon Bapa, na menjadi tempat ni hatamu boy bertumbuh, janah boy mayun tongon Bapa mewarnai kehidupan nami siganop hari. On ma tonggo nami tongon Tuhan, bahat panginduan nami tongon Bapa, langi subut hanami pe sada persada tongon haganupanin tongon Tuhan, tapi takas do ilobe-lobemu, isarahon hanami ma Bapa sempurna hukam matonggo namion, ibagas goran ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, mangindo hanami, mangelek hanami, martarima kasih ulobe-lobemu. Amin. Si holma tangaraton hita hatani na ibata na ima ambilan bata saderion na ibuan hon Pendeta Dedi Roni Purba aseman doding mahita humbani doding haleluya nomor 380 sada bait sada da subani bait 2.
kami ninibatan na mga ta si haganupan hauhuron. Inma naman ramot kon uhur apa pikiran na siyam. Ibagas Kristus Jesus Tuhan tain. Amen. Kita ganupan Bapay nang naharga ba ni Tuhan ta? Ambilata sa darion hata ni Tuhan tarsurat may humbani lahuan ni Apostel bindu 10 sada. Ibu kamay humbani ayat na parlobe das subani ayat 10 halu. Lahuan ni Apostel bindu 10 sada ayat sada das kubani ayat 10 halu. Ase ondos mahatan ni Tuhan on hubata diar parimbaga so kita. On ma nini Tuhan hubata. Hatorangan ni si Petrus pasal namasa i Kesarea. Jadi iboge apostel apa sanina na i Judea ma nadup diu dua pe si paju begu-begu manjalo hatani nebata. Gabi i hatana persaya humbani Jahudi ma si Petrus. Da susi ia i Jerusalem. Nini si dia ma. Masuk doham HP. Kurumani halak na somar sunat. Anja harap mangan doham. Pakot si dia. Jadi jojor ma humbani mulani. Ipat orang si Petrus na masa ay. Nini ma. Sangka martonggo au ihuta jope. Huidah ma ibagas panonggoran sa dayanan songon hiu na bulak. Martali haupat si suhi-suhini. Turun hun langit. Itantan hulubehu. Jadi sangga nahukawakon ay. Lahu papakehon. Widah ma binatang si opat nahe ni tanoon. Binatang si panjulur. Apa naliar. Apa manuk-manuk na yawang-awang. Anja hubogi masora na makatahon hubakku. Jongjong ma Petrus. Sayati ma. Anjaha pangan ma. Tapi niku ma lang Tuhan. Ay lang nga ope na butak atap na nasopasing masuk hu pamanganku. Jadi marbalos ma sora ay padua haliun hu langit. Nado pinapasing ni nebata. Ulang hatahon ay butak. Tuluhali do masa nasonay. Dop ay itarik mahaganupan ay hulangit. Bani panorang ay jongjong ma tuluhalak ilube ni rumah iyanan nami. Ay ma nasinuruhun Kesarea marayak aw. Anjahya tahun tondi Indo baku. Asi ulang sangsi uhuru mangirikon si dia. Sanina na onom mahalak ondo na makasomani aw. Gabi masuk mahanami hurumani halak ay. Ibarita hondo ban nami sonaha pangidah nimba ni malaikat ay jongjong irumahni. Na makatahon bani. Suruh ma si Joppe. Suruh ma hu Joppe. Na mangalopi si Simon. Na margoran si Petrus. Hatahonon ni do bamu. Hata nasihol paluakon ham. Apa haganup sin rumahmu. Tapi sanggah mulai ope au marambilan ijay. Sogop ma tondui na pasing bani si dia. Songon na hubata mukah ni ondi. Jadi taringat maau bani hatan ituan inna makatahon. Bahdo ididihon si Johannes. Tapi tondui na pasing do didihononkon bani na siyam. Jadi ang goy ibere na ibatado bani si dia si bere-bere ni songon na hubata. Do persaya si dia bani Tuhan Yesus Kristus. Sonaha maboy au manlanglangi na bata. Ase dop ibogi si dia ay sipma si dia. Ipuji si dia ma na bata. Nini ma ase diu do hape bani si paju begu-begu ibere na bata habubahon ni uhur. Ase manggulu. Ay ma berita malas niur hubata bani panorangon. Hora subata haganupan. Shalom. Kita ganupan na harga bani Tuhan ta Yesus Kristus bani minggu ta sadarion ay ma minggu kantate. Ahado giarti ni minggu kantate. Man marosul ni siya mandoding. Isa hita na lang marosul mandoding. Ang po rini pelang marosul mandoding pasti marosul manangar doding. Pori lang marosul manangar doding berarti adong
Berarti adong trauma ni bani sada dodingai. Bani ibadah tapi doding hampir mewarnai seluruh ibadah, kan mulai memuka mendoding dasku bani namang semua diwarnai dengan doding, nyanyian. Tapi GP sonai merkantatin ini hita adong doding harus suhta. Atau kita lebih samping kiri kanan tak. Angkulang adong doding harus uni sonari pilih mak. Atau kita samping kanan, aduh doding harus suhta. Udah mendapat? Dapat mah? Koreksi hita Bapak Enang. Anggo sebelah kanan nami. Doding harosuna siam, doding puji-pujian do, doding tonggo do, atap doding parutulun. Sebelah kanan, doding ahado harosuna siam. Adong doding tonggo, adong doding puji-pujian. Anggo sebelah kiri doding ahado na bahatan. Doding parutulun do. Atap doding ni lagu timur na baruay do. Aku nama poso tak na stage do lagu. Nah pasti setiap lagu masih gabi harosu ai karena lagu itu boleh mewakili hati kita bani panorangon. Bahkan lagu ai boleh memberi keteduhan nu bagas uhurutan. No kenai do mai tangar hita bani ambilan partong guanta sada doding ni si masih mendoding si Deborah. Karena Allah berperang untuk mereka, peperangan itu milik Allah. Aidu dasar ni si Deborah lahu mendoding hubani tuan na ibata. Mar terima kasih halani na ibata adu na paponangkon. Nah hita ganupan do hubani topik mingguanta markanta hita bani panorangon. Berarti doding ai sebagai ekspresi iman do api ai. Ondo nesul patugahon onta, inilah yang kualami, inilah yang kuimani. Bahwasanya untuk selama-lamanya Tuhan selalu bersama-sama dengan saya. Ijaido jupahta sada gugu. Makanya setiap di rumah ai tak menijapi ai kita suka dengan mendengar lagu puji-pujian. Kita akan upan ijado diaran langi boto kita mendoding namin. Nah, artinya nejado na diaran kita dianggap pintar bernyanyi, tapi sasitong nilangi boto kita mendoding. Marimbang, orang melihat kita menilai kita pintar dalam bernyanyi, HP, lagi boto kita mendoding. Neja doon, pori suruh memilih, neja disipilih honon. Sari baduai. Yang pertama, sebenarnya kita tidak tahu bernyanyi, tapi orang menilai kita pintar. Nah, nasadanari pagidani halak langi boto kita tapaha. Tapi pintar lu mendoding. Ah, ini jadi pilih kita on. Na pintar mendoding ay do. Nah, sonari secara teologi yang disebut kita, bagaimanakah yang disebut dengan pintar bernyanyi? Mungkin yang gue secara teknis, mungkin yang pintar bernyanyi itu pasti sesuai nada sarni, sesuai not ni, sesuai mimik wajahnya. Tapi secara teologis kape, yang pintar bernyanyi itu adalah yang pertama percayakan lagu itu. Yang kedua adalah dia nyanyikan dengan sungguh-sungguh. Nah peteluhon dia menghidupi atas lagu itu. Atap ni jahalan lang gadu pa kita membuat mendoding. Ang gicon paling maaw 10 besar na masuk. Mendoding. Atau napu di pihatan hato nga pokok ni masuk mah itu nih. Tapi kita mau koreksi apakah nyanyian kita selama ini berkenan di hadapan Tuhan atau tidak? Atau kita sekedar mimik wajah tedu suara tedu na lur tangaron, tapi apakah kita menghidupi setiap nyanyian itu? Dan kita yakini no kenai doding ai sebagai ekspresi iman kita mau menyatakan on maha porsion ku Tuhan hubamu. Sama soman nah hinargani Tuhan ta Yesus Kristus.
Ay do humana gabi dalanta bani panorangon do bani topik mingguan no kunay na makatahon. Na ibata manlayak-layak kon hamubahon ni Uhur. Orang yang belum menerima pertobatan tidak akan mungkin bisa menyanyi dengan sungguh-sungguh. Masih ida kita ahadu na masa bani teks ni ambila taon. Na perlu besonon. Idi nga kita do Petrus, dia dinilai oleh orang-orang terdekat ni on lang setia on nini. Masih lang setia. Hita kan halak Yahudi do hita. Tapi masih lauham. Sada da diskuba ni tulu. Lauham pa kon halak non Yahudi ay kan. Lauham hurumah ni. Dalam marsunata ay. Marahami jay. Mga kumahami jay. Lang na boto. Pertasi dia masih lengar ku kamau. Mangan hamdas sa mga sendiri hamijay. Langay protes ni. Tapi protesnya orang pada saat itu adalah Petrus dianggap sebagai orang yang selama ini taat kepada Tuhan, yang menjaga sebagai orang Yahudi. Masih sahur hampaku si dia. Hal ini dong patangan, adong larangan bani si dia bahwa orang Yahudi tidak boleh bergaul dengan anggubat tapi sa sitong ni kita juga akan melarang keluarga terdekat kita. Ulang saya merasa maku jay dah. Ulang saya dor-dor hujay dah. Dohor pay larang kita. Apalagi Petrus bani panorang ay laho hujay. Mangan ho marup si dia. Jadi ang gudong may sobot ka pay rup mangan. Ini boleh dumadong kesepakatan. Kurang depen na rup mangan. Tapi nabuhay kita na sili palur si John. Memang sesuatu hal yang baik. Lapi to ay idi na jolma diar. Hasipin majenges no kanay perjumpahan ni Petrus ay pa kon si Cornelius do ang gisobot bani teks ng bilataon bani kisah para rasul ay bani Matius 8 ayat 5 on martudu-tudu hu bani si Cornelius na ija sa tangga si dia persaya hu bani Tuhan na ibata ijalu si dia panidion hu bani si Petrus. Namin ang gunong berita ni sonon berita malas ni uhur doon o malas uhur mantap artinya halak neleganan pe do mamanjalo hatani Tuhan. Tapi gabi ihata si dia do usay si Petrus. Do kusidas i Jerusalem. Nah, jadi hita haganupan na hinarga ni Tuhan ta Jesus Kristus. Persoalan no kaniyon, tuduhan na ilontaron huba ni si Simon Petrus. Hal yang pertama ni sul perlajaron ta sonon. Ayat 4 kuba ni ayat 1 terus ni on mahatorangan na ibahin si Petrus huba ni hasoman ni na i Jerusalem ay. Ayat 4 ay, jojor mahumbani mulani ipatorang si Petrus. Artinya dia mengangkat halani kisah taon ay terjadi bani lahuan ni apostel bindu 10. Terjadi on bani lahuan ni apostel bindu 10 do. Adong may jay pertobatan, adong may jay hamubahon niur, dop ni gabi persoalan hubani halak na i Jerusalem. Maka hal yang pertama yang kita lihat di sini adalah respon hubani si Petrus sonon na perlu homa ondos subata. Petrus lang mitor merespon tuduhan ay, hata ay dengan cara yang arogan. Nah ini Bapak Inang, tuduhan ay lang iresponnya dengan cara yang tidak jenges do ibalo si Simon Petrus. Hita haganupan, poredong tuduhan-tuduhan hubata, anggulang sitong ay mari kita akui hari ini. Apakah memang baik kita merespon atau tidak? Gatido memang yang kita katakan itu benar. Na iha tau tai sitong doay. Tapi gatinan cara nilang sitong hita ibagas na membere hatorangan pasal dirita ay. Luar biasa berarti ijon bahwa Petrus memperlihatkan kerendahan hati. Age pedom maihata iya, age pedom maitegor iya sebagai pemimpin, tapi sirsir do iya laho membere hatorangan. Daripada sonon ini, ayaw samuai, ayaw do hujay, ngulang ho manamik hujay. Itu sering sekali menjadi jawaban dari orang-orang yang siap untuk ditegur. Tapi ijon Simon Petrus, diar ipatorang si Petrus. Karena apa? Ida kita bani ayat na perpudi no kanay hape marhorja do tondui ay lahu mangajari si Petrus marsahap hubani halak na mabuhi. Bapak Inang, dari kami susubut dari Rabu subut bani seksi Inang, mulai bani panorangon ketika memberikan sanggahan
berbicaralah di dalam roh. Lagi bagas pikiran. Petrus di sini tidak mau berdebat secara teologis, tidak. Dia hanya mau menyampaikan dan dia menjelaskan di dalam roh. Torang ibeni haganupan on ma namasa. Langsung on ke adong istilah itori sada, itangar sa tonga. Iya rusi sa paropat. Dupko siya ipat orang 10. Halang nang hoto biya. Yang dia lihat hanya yang dia lihat. Dupko siya di sada. Na ya rusi sa tonga dulu humbari na idah nyon. At na dugun ko nage. Tapi dupko sila potorang kun ma iya. Lobi humbari na idah jay. Artinya bersifat hiperbola on berlebih-lebihan. Tapi John Petrus langsung sonai. Pokoknya na masa ni didah ni sonondon dia dah. Makanya nengek disebut bani 5 ay. Sangga martonggo awi ijope. Ijai huida ma. Adong sada turun hun langit. Mambuan sada hiyo. Tolu opat talini. Hape ibagasay adong pinahan. Langi sobut pinahan na John. Tapi sobut adong berkaki marnahin na opat nini na menjulur pakon na. Dia tedo gubani si halak Yahudi ipondus na ibatahon. Turun hun langit adong pinahan markaki opat. Palo halak batakon. Ado nini. Aro tambul ini kan. Berkaki opat pedo matambul. Ulang ke berkaki opat lah tini. Na menjulur pedo mah. Tambul dotong. Tapi memang tidak kita John Petrus selama ini sudah menjaga kekudusan di dalam diri. Halanya dong patangan larangan uban si lang dihar anggo butak si dia ibagas pamangan di si dia makonsumsi si panganon hidup ilarang. Jadi memang bani panorang ay Petrus pe ijaga ni do. Pasing do iya sado kahon do muhuba di nahina persayon ni. Tapi dup ko si ay dup ko si ipaundos mahubani rohma hundatas marsahab bani ayat walu ayat ayat pitu Petrus sayati ma baru ahan ini sih pangan ma makan nikun dia tedo hala Yahudi anggola apalagi hala toba lang paling sayak pe lang pala olang na imasak di bete dia ado na itong berdugi na mata na niura anggobat pe si malungdong duge mata pege mata pe, lumayan de pe, on buemen, asimen. Nahitagan upan na hinargan ito, marsahap ma naibata, sayati mapangan ma. Tapi Petrus tidak mau lang Tuhan, langsung malah mengakun na si Sonin. Berarti selama ini jaga do hapasingon bani diri ini. Tapi padua halihon nini Tuhan naibata ma hubani. Nah, apakah ini mau berbicara soal makanan haram atau halal? Batta kan lang adong bion kan? Batta dalam dunia perjanjian baru memang segala na masuk ke bagas pamangan lang adong na haram bion. Nahudara do kan ada ni Tuhan Yesus kan? Artinya dong pinapasing. Tapi martudu-tudu hujado hata ni bata onu bani si Petrus. Ini mau menjelaskan Bapak Inang bahwasanya keselamatan itu milik semua orang. Haluahonai beri hubani aganu panjolma. Nadop hupa pasing. Bagaimana Tuhan mempasingkan kita? Bagaimana Allah membenarkan kita? Di dalam Yesus Kristus kita sudah menerima keselamatan. Maka ijai doh manadop huberekon diri kon hubani aganupan dunia on anggo doh mahondos kon hujai haluahon ulangnya tokobi ai hilang pasing. Semua sudah saya berikan. Keselamatan itu menjadi milik semua orang. Ulun jai ma iparuhurhon si Simon Petrus maon. Tapi lang sopat ipangan demi 1,000 kuat susah. Kan ada kan bani ayat 10 sada ay. Bani panorang ay jongjong ma ay 10 ay. Tulu halu do masa ay dop ay itarik ma haganupan ay hulangit. Ya, ko hita no kana sayang no kana tene. Dum may bere. Ibu tu se. Apakah itu sebagai guru sekolah minggu? Bahan peragaan di bayan ay kan? Itu juga salah satu hal yang menarik. Dia memakai alat peraga. Iberi panorang dukusya ibu itu saya lang sopat ipahangan tene. Tapi nasiol sebuton ni batahu bata bani panorongon bahwa hamubahon ni uhur ai ipasirsir ni batahu bani aganupan bangsa.
Lang pita hubanya lak Yahudi. Karena apa? Yahudi menganggap diri di banyak orang. Si dia masih pasingan. Si dia masih sitongan. Dan keselamatan itu hanya milik. Tapi ijon lang. Hubani haganupan do. Hape. Pajupa mahoma iya. Pakono kenai bani ayat 10 sada ay. Jongjong matuluhalak. Nadup isuru do hape ila mangalopi. Hu rumah ni si Cornelius ay. Bahkan ijay pe. Idi da si Petrus dohoma sada pengalaman yang pernah mereka alami. Hinan pahita kanong gadoy surapi. Tondui sangkamar sahap ya wijay. Si dia pe. Nah ijon memang kehadiran di Nebatano bukan hanya kepada orang Yahudi. Tapi kepada semua orang. Tondui aidas. Mau disampaikan homa hubata bani orang on. Nebata menlayak-layakon. Hamu bahun niur hubani haganup. Dunia on. Baru ijay pe homa baru yarusi. Si Simon Petrus, tongon dua beba. Hinan ongga do marsahap na ibatahu bata. Banyak sa pulau namay. Bah do ididion si Johannes. Tapi tondui na pasing do. Didionan ko bani. Nasiam. Berarti tidak hanya air lagi. Tapi hubani si dia pe sorap do tondui na pasing ay. Benar perkataan Tuhan itu. Kita pe haganupan na hinarkan ni Tuhan Yesus Kristus. Apa yang kita tidak mengerti dulu. Bahkan yang tidak kita mengerti sekarang. Ini episodenya belum berakhir. Tuhan masih berjalan, berkarya. Nalau nangit-nangit memberi pengaruh sinubata. Petrus saja yang sudah merambilan banyak orang ay. Naduk mandi, naduk persaya. Baru dia mengerti, ini maksud perkataan Tuhan. Naparah ni Bapak Inang. Lagi botok kita ahad na siul hatahonota. Ondo maksud ni Tuhan. Halanya tidak ada yang kita tahu apa kata Tuhan. Ang giboto hita depe ahan na yarasukun ni Tuhan, ahan na tangar hita pasal debata, baru kita akan mengerti, ini rancangan Tuhan terhadap diriku. Nah hita ganupan na hinarga ni Tuhan ta Yesus Kristus. Lang adong guguh ni Simon Petrus, laho manolak horjani nebata. Anggo ibere do hujay, lang mungkin buhutolak ay. Itu adalah pekerjaan Tuhan yang berarti ijon maketaatan ni si Petrus dopak naibata. Gati hita sonon. Asal marup. Agi lang sa pendapot. Agi do masama-sama salah. Daripada naha. Tapi Petrus ijon lang. Dia tetap menyatakan kebenaran itu. Ketaatan ni do. Nah isubut ni hita kan asal marup. Agi mahu bemak. Daripada masih Gati membain. Apa justru ay membahin hita. Masih berada dalam satu kumpulan. Tapi tidak pernah sepaham. Nah, nini bani teks tahun anggo lang sa paham hita lalap. Anggo lang mersijalon hita lalap. Tari da may bani sa pluluay. Lang boy hita laho mamuji nai bata. Ay sa plulu jelas do ay. Do ko siya marsoal do si dieutik, ho sonon kan? Masih sonay ho, nini bani si Roma Simon Petrus iberi hatorangan. Do ko si iberi hatorangan marsijaloan masidia ayat sa pluluay. Dup ibogi si dia sonai sip masih dia. Baru sip masih dia ipuji si dia ma naibata. Jadi minggu kanta teon anggulang diardo pahita pakon bapa, pakon ninang, pakon yom. Tidak akan mungkin kita memuji Tuhan. Apalagi agi na marasoman adalah garama na buru. Anggulang sa uhur sa banria doding ni pelang abe putus ko na. Minta tolong audek ni ma. Anggo persoalan tidak akan mungkin memuji Tuhan. Tapi doding ni ya naima. Na putus pangarapan maay na dyan naripi ay. Tapi bani panorangon ipuji si dia manay bata. Hati-hati hita bani panorangon. Anggula pediar ho pehita pakon hasomanta ni samping ta kiri kanan ta ni belakang ta. Nahado hita law memuji ni bata. Terbukti ban teks yang bila taon. Dok ko si marsi jaluan do si dia kan. Dok ko si sada tondu do si dia. Riap masih dia. Wah mandoding masih dia. Doding nyai pelang adong beka pura-puraan ni jay. Sahur sapan ria ma nini doding ta. Tapi si tong do sahur sapan ria kita. Maka usobo no kena ilobe. Lagu yang tepat itu adalah, lagu yang baik itu adalah ketika lagu itu juga kita hidupi. Tongon-tongon kita sahur saban ria. Ay do banyang bila taon. Jadi ganup masih dia memuji na ibata. Baru ipahami si dia. Asidi udah petongon tene. Haganupan si paju begu-begu marhamu bahon ni uhur.
Karena nur nami bani panorangon Bapak Enang, tidak ada kesempatan bagi kita untuk selalu mempertahankan pendapat kita. Tapi kita harus mempertahankan pendapat Tuhan. Mungkin mending mertinggi lang pala mahuan nur nami. Asal itu sesuatu kebenaran dan kebaikan. Kita tidak akan mengalah Bapak daripada mahuan. Tapi John diajar kunubat teman panorangon yang pertama adalah Allah itu adalah sebagai Allah yang universal. Yang kedua adalah si dia sirsir marsi patorangan menjalo pendapat ni asoman dop ni rup si dia memuji Tuhan naibata. Na patuluhon Petrus si John menyaksikan apa yang dia saksikan. Langado kita tambah ini. Saat ni begini saat di patorang ni. Agi periksa na siyang banilawan ni Apostel Bindu sa Puluay. Pokoknya na terjadi ay do na ipatorang ni. Langado ngomong subuni halanya audo memeso tidak ada. Dia katakan apa yang dia imani. Inilah bersaksi domu hubani ni dia ni gabi sada pandodingon maay. Bahkan dapat tuluhon sirsir ma tetap kita laho mengambilan kon ambilan nama diarin. Halani ay do pan orang ni homa diar homa patorang hita. Lang pala kita gajak ni pusu-pusuta, lang pala saya menorgangi hita, tapi mari kita sampaikan dengan roh Tuhan yang berdiam di dalam diri kita. Mertonggo mahita. Terima kasih mabamu Tuhan. Iparsapun ham hanabi bani panorangon. Malasur nami mengidah juak-juakmu Petrus pakon piga-piga hasumani. Rap memuji ham tongon si dia Bapa. Boy sahur sapan ria si dia marsi jaluan. Banyak genupan nama saya tonga-tonga di pelayanan. Getido homahan nabi Bapa berselisih paham. Bahkan kami tidak sependapat. Bahkan kami juga salah menilai seseorang. Bani panarongon Bapa ukap hamala baurnya porsayon nami. Buihan nami mersi jaluan. Buihan nami di dalam kerendahan hati. Melayani Tuhan lebih sungguh lagi. Tuhan ibata Bapa nami haganupan kurya mupe. Sangga naman doding ka nami. Onma gabi buah ni haporsayon nami. Tuhan, idingat ka nami desonari hasoman nami. Na berjuang Bapa asibuy si dia jupahan hamalumon. Ay mahubani piga-piga hasoman nami. Bapa Paber si Marmata. Inang Adelina Borsirad. Bapak Iwan Naritonang, Inang Sorta Silitonga, Situa Emeritus Dolok Sen Sitopu, Bapak Saud Sitompul, Inang Situa Risma Saragi. Nasonari tongon Bapak haganupan keluarga namion dalam proses pemulihan. Pos dohur nami Tuhan, ganjang do tangan muna lahu memasu-masu haganupan tambar na ipangan ni si dia. Si inumon, bahkan orang-orang terdekat mereka juga bisa Tuhan pakai. Sehingga tubuh semakan na baru bani si dia sehat jurgit maakula rosi pertondion ni. Bapa, bani panorangon pe, buido na hinaholongan ni hurnami, na ibagas perawatan penuh. Ay hubani Bapa, Diyos ni Girsang na budari masuk ke rumah sakit Uki. So naigi hubani nyumbah nami Jayden Purba. So naripetongan Tuhan sedang irawat dohuma i rumah sakit. Age hubani orang tua nami si matua kuryamu hubani inang samina boru saragi orang tua ni inang Beni Mandria Purba sunai age hubani inang hinaholongan ni Bapa Ricky Siletonga ay mainang pe pangribuan sunai age hubani juak-juak mu Bapa situa Emeritus Saman Girsang ay opung Deitra ay si matua ni Bapa siamas nami Jan Mesdin. Pos dohur nami hubamu Bapa bani panorangon. Bani haganupan na hinaholongan ni urnamion. Age hubani Bapa si matuani Bapa Lihardo. Ay mainang burusumbaik sonari penalagi jucidaray penang. Tongon Tuhan. Getiduhan nami gobir terkhusus bani pasal kesehatan. Dopak halak na hinaholongan ni urnami. Asiahan nami na mangida perlobihan nami. Pos uhur nami hubamu. Marhatengeran pita hubamu. Jana tetap hot haporsion nami. Marondos kubamu basa hamdo naibata na mampu mengubah kun na mampu memasu-masu asya ganupan na hinaholongan ni uhur namion Bapa sang ibagas parnaburitan si dia jamak kam si dia tongon Tuhan bere hamalumon huban si dia sa tonggo do sonari kuryamu manghindo hamalumon pasu-pasu na humbamu dopak keluarga namion so nagi hubani haganupan orang tua namin dop lansia pe humatongon Tuhan agi hubani inang Bapa situa Dea Purba, Ijondo Mahadir inang situa, Mariani Sinaga, Rosia genupan dalang tersebut ke nami Bapa orang tua nami dedop lansia. Tetap do Bapa AGP doma ngayot akulan di si dia. Lambin rogalek ni akulan di si dia. Langay mangambati si dia roh ku rumahmu.
Ijon rup duhan ay pakon sidia ganupan Bapa. Paso paswam homa sidia bani hatua onni. Hot matungon Bapa matua mahoma haprasayonni. Asi ay na memberi semangat na baru agi rosi huban nami ganupan. Ganupan kurya mo pitongon Tuhan na makasiholhon niyom Bapa. Beri ham bui sidia tetap mandoding agepe bui tonggon sidia na lape jupa. Asi maritiyon ni doding ni sidia ay Bapa. Pahot kon haprasyan ni sidia. Tetap setia sidia, tetap sabar sidia pa may mahon padan mo intongon Bapa. Paso-pason mo duhan nami ganupan. Halinay Bapa ahapin na gabi usaha ni sidia, rumah tangga ni sidia, tetap ham naman ramot kon ibaga solong na kumbamo. Tarpuji tarmulia maham Bapa, on matonggo lelek nami, na ipaundos ka nami marhiti anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima yundos kon hita galanganta, tangar hita malubi hata ni nebata nagabi onjolon batalo manggalang, ay ma natarsurat ba ni 2 Musa 35 ayat 5. Patupuhan nima ma kunban nima galangan huban ni Jehovah, barang ise na rosu uhur ni, iboban ma galangan huban ni Jehovah. Sonari ondos kon hita ma galanganta.
Riap meta jongjong. Martongo mahita mangunduskun galangan ta hubani Tuhan na ibata. Ham Tuhan na ibata bapa nami pardiar layak janana unja huban nami tarima kasih mahatahonon nami hubamu. Halan itong tongdo ipasu-pasu ham guluh nami. Domma iha somani ham hanami jane pasu-pasu ham horjana bidas subani sadarion. Sonari ibagas malas niur. Roh duha nami mangunduskon buah ni horja. Nadop pinasupasumuin. Gabi galangan hatare makasihon pakon puji-pujian nami hubamu. On pensay jalo hamma galangan namion. Bain hasang apon ni goran mo. Jana mambahin lambin marhataridahan harajon mo i dunia on. Ibagas goran ni anakmu. Jesus Kristus Tuhan nami. Jalo hamma tonggo namion. Amin bamu o Tuhan manombah awon. Amen.
Am Tuhan Yesus Raja si permonang nadup manaluhon si bulis dosa pakon hamatian. Marhiti parpuhon mo in, takas may botohan nami, nadup manggolo dohan nami ibagas sa munangan in. Parpuhon mo do naggabi onjolan ni hapor sayaon pakon pangarapan nami. Indo huma napatubukon hasabaron. Pakon tenger ni uhurban nami mandalani ari-ari gulo nami on. Ibotohan nami do, porini ma sa pehamatian itong atongan nami. Do maparsimadahan nami bani parpuhon si magira. Parpuhon mo indo nagabi apo-apo ban nami. Mando pakon si taronon pakon hamaholon. Apoy hamahoma namatian, namaduyo, namasombo, nasomaramang, nasomarinang pakon namabalo. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami, hanami martonggo hubamo. Amen, hamba pa namin na naguriatas, sa napapasing maguran mo, sa iro maharajon mo, sa isaut maharosin urmay nagurito nga hon sa kong naguriatas. Berhama ba namin sa daron haguluhan ari-ari, sasapham do sa namin sa kong panasap namin, banidosa niya so man namardusa dopak ka namin, ulang hanami bubihamo parlajuan, paluham hanami, humbani pangago. Manasyam. Diyan na baritahon na siyama itong atongan ni si Paju begu-begu hamulyaon ni. Itong atongan ni bangsa-bangsa halongangan na binahen ni ay. Jaluham mapasupasong banituhan na ibatata. Ipasupasuan jaha iparoro Tuhan na ibatamaham. Isondang kon Tuhan na ibatama buhini hubam. Diyan na maidop mauhur ni mangidaham. Idupakon Tuhan na ibata mabuhini hubamu. Diyan na ipasorap madameni bani tonduy mo. Amen. Minggu babat taganupan.
Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, sebab Dia baik. Bahwasanya untuk selamanya, kasih setianya, kasih setianya. Dipuji mahal Tuhan nai bata umbani bois di soraki. Yongari ham hape horukin marhite holong punakan sulur. Hubagas tangan bungau marondos ham nai bata si Victoria. Domai bau baham tangisku aseman doning gatiba. Atear layang Tuhan Yehova, itu Tuhan Tuhan adoyma. Lambe di hati ham dosaku, maluaham bukai hasisan. Pujian Tuhan jangan suraku hurhi, ilham Tuhan haporusanku. Pujian Tuhan jangan suraku hurhi, ilham Tuhan haporusanku. Musik. Diingatkan kepada jemaat yang akan bersalam kepada pendeta untuk boleh mengambil tempat. Karena selesai ini pendeta akan berdoa bersama dan akan ada lanjut acara kita. Jadi jemaat yang ingin bersalaman dengan pelayan silahkan untuk tidak menunggu di sini. Nama poso, jangan lambat-lambat bergerak.